La ilaha illallah haqqan haqqa. La ilaha illallah, setetu-tetuna la ilaha illallah nu la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang patut diibadati, yang patut disembah kecuali Allah. Si kedua, la ilaha illallah ta'abbudan wa riqqa. Tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali hanya Allah saja tempat orang beribadah. Ya, niki. La ilaha illallah imanan wahtisaban. Taoq dengan beriman, taoq dengan nyerah diri, ya taoq ya si penuh perhitungan, iya ngitung apa-apa napi-napi tentang pelungguh sami, tentang kita niki, Allah hitung. Ya, sini bacanya si Ali Zainal Abidin 1000 kali dalam sujud, leq atas batu si kasar. Sampun dibaca niki? Nggih, baca niki. Mumpung bulan Ramadan. Bulan puasa, bulan Maulid. Mumpung bulan Rabiul Awal. Pak Tuan Guru Munaam bepesek di tiang, bro. Sobaq de dateng di bijan de. Muq bijan de tesuruq ite ngaji, sendeqman de mulai ngaji. Kebetulan ye kenal di anak tiang wayah Munaam, waktu bulan Ramadan lain di Mukarram. Te anak tiang ye ketik, kebetulan nenten maraq tiang ye anak tiang, tiang kurang kelebet, namun dia ye kelebet ngaji anu niki, belagu niki. Nggih, nah jari iye anak tiang bilang kelem nebah hadrah leq gedeng Tuan Guru Fauzan Tabrani leq Pagutan. Ye mimpin hadrah, ye jari pokalne. Nah, jari anggep si beruq niki seminggu ndeq tao baca, beruq lah tebaca sekali leq jelo Ahad. Niki, ye muq tiang tenaq bacane niki. Selawat. Karena ini adalah bulan Maulid. Masih tegin mulud niki karing dua kali Ahad. Tebaca niki, masya Allah. Mangkin dibahas la ilaha illallah. Nggih. Jadi beruq sampun mauq ilmu niki. Napi ilmuna? Napi ilmu beruq niki? Ya. Napi ilmu beruq? Alhamdulillah. Ndaq iap-iap bebaos, bebase, bemanik ngendika ngeno alhamdulillah. Silaq bareng-bareng baru ucap alhamdulillah. Tame surga dalam kitab nenten ning tiang niki ning kitab. Isi tetep alhamdulillah, tewada alhamdulillah, teparan bagus alhamdulillah, selapuqne alhamdulillah. Napi jaq karunia Allah Taala, alhamdulillah. Niki damai surga. Nah, mangkin suruqne tiang bahas la ilaha illallah, laguq tiang becerita tentang maulid sekediq. Hubunganne dit la ilaha illallah. Araq baluqne si Nabi. Nabi bediang bija, sekeq tiang bahas niki duwe bija Nabi, sekeq Siti Fatimah. Siti Fatimah niki merariq dit sahabat Nabi Sayyidina Ali, karramallahu wajhah. Siti Fatimah dit Sayyidina Ali ngelahirang Sayyidina Hasan dit Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, nenten tiang bahas Sayyidina Hasan. Laguq Sayyidina Husain doang sekediq tiang bahas. Sayyidina Husain bekeluarga ngelahirang Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Niki baluqne si Nabi. Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Arane. Di dalam sebuah kitab yang ngumbe ampun neparan Zainal Abidin, mun cara basar ampenan, Pak Muhtasar ya, ya Zain. Nah. Tiang bediang murid di ampenan lain, masih tiang ngajarang di MTs Negeri Mataram. 10 tahun tiang ngajarang itu. Araq murid tiang aran Izdihar Bages. Ya dateng. Kemudian tamat sanawiyah, aliyah leq Gresik, leq Sunan Maulana Malik Ibrahim. Nah, kenikane tamat, kenikane kelas 2 aliyah, dateng MTs Negeri. Gina bekedek. Sini, sini kamu nak, sini, sini. Leq dengan si guru-guru. Ndak, saya cari Pak Muhtasar yang zen itu. Masya Allah. Napi makna zen? Ya, makna Ali Zainal Abidin. Cicit Rasulullah, balokna si Nabi. Baina Sayyidina Husain pedeang bija aran Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Yang ngumbe makna Zainal Abidin, zen niki bagus. Hamba Allah yang baik, ya pun Ali Zainal Abidin. Nah, mangkin yang ngumbe yang pun As-Sajjad. Nah, niki ya. Niki. Berat niki. Nah, sampun denger menen tegawe, laguq niki ndeq tegawe jaro. Percuma de gede ngaji. Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Yang ngumbe ampun paran Ali Zainal Abidin As-Sajjad, ya girang sujud Ali Zainal Abidin. Ke ndaq ndeq sujud, ndaq males-males salat niki. Nggih. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kican siq Allah nikmat ibadah Allah Rabbul Alamin. Amin. Berdoa, mudah-mudahan tekican nikmat ibadah siq Allah Rabbul Alamin. Amin. Mahal ibadah niki. Amun dengan tekican nikmat, ya maiq doang. Maiq. Nenten mantutu pembahasan rubin tentang salat niki. Ukurannya undang tiang siq Tuan Guru Unam 3 tahun, berun tutu. Amun bilang minggu baraq niki. Masih belo. Baruq te rubin bahas. Allah siq mbe tesolatin. Nah, baruq iya rubin niki. Neman belo-belo siq lain. Laguq niki karena mulud tebahas Ali Zainal Abidin As-Sajjad juga. Yang ngumbe ampun abaran balokna Ali Zainal Abidin, baina siq Siti Fatimah, bijana siq Sayyidina Husain aran Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Amun Zain, Zainal Abidin sampun baruq tebahas. As-Sajjad karena ia girang sujud. Ali Zainal Abidin. Nah, sujudna Ali Zainal Abidin telu bacaanne. Masya Allah. Jauh gumi langit tiang. Tiang ampun niki. Wallahu a'lam pelinggih sami. Jauh. Di dalam sebuah buku bacaan tiang, Ali Zainal Abidin As-Sajjad, ampun abaran As-Sajjad, ia sujud di atas batu siq kasar, lalu mengucap la ilaha illallah 3000 kali. Sekali sujud. Telu macem niki 1000 kali jaq bacane laguq telu macem. La ilaha illallah haqqan haqqa. La ilaha illallah setetu-tetuna la ilaha illallah nu la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang patut diibadati, yang patut disembah kecuali Allah. Si kedua, la ilaha illallah ta'abbudan wa riqqa. Tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali hanya Allah saja tempat orang beribadah. Ya, niki. La ilaha illallah imanan wahtisaban. Taoq dengan beriman, taoq dengan nyerah diri, ya taoq ia siq penuh perhitungan, ia ngitung apa-apa napi-napi tentang pelungguh sami, tentang kita niki, Allah hitung. Ya, sini bacanya si Ali Zainal Abidin 1000 kali dalam sujud, leq atas batu siq kasar. Side was de sujud setengah jam. Dendeang setengah jam, 5 menit ben de wah. Ya, Tuan Guru, nggih. La ilaha illallah haqqan haqqa, la ilaha illallah ta'abbudan wa riqqa, la ilaha illallah imanan wahtisaban. 1000 kali leq atas batu siq kasar. Bendeq pe, jadi tembaca 3000 la ilaha illallah. Niki Ali Zainal Abidin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kican siq Allah ikut menikmati ibadah beliau. Amin. Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Ya, wah, jadi mulud te mangkin dua kali undang tiang sepamun am dalam bulan mulud. Ya, mulud te niki. La ilaha illallah. La ilaha illallah haqqan haqqa. La ilaha illallah ta'abbudan wa riqqa. La ilaha illallah imanan wahtisaban. Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Mauq side cerite baru, ye ngumbe ampoq Ali Zainal Abidin, baluqne siq Nabi aran As-Sajjad, siq beruq no ye. Karena ie rajin sujud. Sekali sujud leq atas batu Sikasar, ngucap 1000 la ilaha illallah, satu la ilaha illallah terdiri dari tiga macam. La ilaha illallah. Di dalam sebuah pengajian, Tuan Guru Khairil Abrar nyampeang, undang tiang nyampeang pengajian. Napi baos beliau, "La ilaha illallah, ente toloq leq niki, pertimbangan niki. Terus pertimbangan sebelah niki." Ha. Niki pade-pade isine. Toloq la ilaha illallah jari isine niki. Ampoq niki toloq dunie dit isine, langit dit isine, masih beratan niki. La ilaha illallah. Masya Allah. Basen Gus Baha, amun degirang mantu YouTube, Gus Baha. La ilaha illallah menyebabkan orang masuk surga. Pun la ilaha illallah menyebabkan orang masuk neraka. Sai tame surga, siq yakin siq la ilaha illallah. Sai siq masuk neraka, siq ndeqne yakin leq la ilaha illallah. Begitu istimewa la ilaha illallah niki, sampai Tuan Guru Abrar nyeritaang, tene toloqang dunie dit isine, bo toloqang langit dit isine, masih keduet beratan la ilaha illallah. Masya Allah. Baran suruq nanti yang bahas la ilaha illallah, iye wah niki. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang patut diibadati kecuali Allah Rabbul Alamin. La ilaha illallah. Nah, teulang laeq pengajian leq Gili Genting di sang sampun tiang sampeang ite. Teulang. La, napi la? Amun tiang jamaah samian ngaji, dakaq tiang ulang-ulang, ndaq sili, ndaq pendaq. Sengaq ngumbe ngajin tiang agar tegawe, agar tenikmat. Amun sekedar ling buku ne, ling kitab ne, ling gampang teraosang. Niku ndeq tao gawe ie, ndaraq kenene. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Ada apa di dalam la? No, Allah lengne. Ke. Sang ndeq naraq side ngaji, lain ndeq Gili Genting, nggih. Mangkin, ulang-ulang niki. La ilaha illallah. Silaq. Pirengang bagus-bagus. Langan leq ubun-ubun sampai lampak nae, baluq lueqne menurut dengan tasawuf. Napi niki? Otak dit sumsum. Napi otak niki? Utek. Sumsum napi niki? Olor. Isi di dalem to. Oh, mun tengisem paq manuk pikangne, araq isine leq tolangne niki, sumsum. Bagian awak niki otak, sumsum. Si kedue, urat tulang. Tao deh urat, nggih. Urat-urat tulang. Kemudian si ketelu, darah daging. Si keempat, kulit bulu. La ilaha illallah niki, si baluq niki damel la ilaha illallah. Tiang ulang, si penembe, otak sumsum, urat tulang, darah daging, kulit bulu. Otak sumsum, terus urat tulang, terus darah daging, terus otak sumsum, urat tulang, darah daging, kulit bulu. Otak sumsum temaliq kalimah la. Urat tulang tame leq dalem kalimah ilaha. Darah daging tame dalem kalimah illa. Kulit bulu tame dalem kalimah Allah. La ilaha illallah, otak, sumsum, urat, tulang, darah, daging, kulit bulu leq dalem awakte, pada hakikatnya kalimah la ilaha illallah. Niki, ya. Nah, minta kita jam daraq HP tiang. Kelolosan laun. Nggih. Sengaq ye mahel niki ndeq kanggo lueq-lueq sekediq, bate jauq uleq. Otak, sumsum, urat, tulang, darah, daging, kulit, bulu. Perhatian niki. La ilaha illallah. La, otak sumsum. Ilaha, urat tulang. Illa, darah daging. Allah, kulit bulu. La ilaha illallah. Tepaham siq beruq niki, maka betalet la ilaha illallah niki leq dalem awak. Niki bani bae side siq api nerake. Niki bani berabar-abar lalo api nerake niki. La ilaha illallah. Ie pun beratan la ilaha illallah. Dunie dait isine, langit dait selapuqne isine, toloq ite pun datengang kalimah la ilaha illallah. Beratan ie ni. Nggih. Amun la ilaha illallah tebahas leq tiniq pendaq. Leq niniq. Leq tiniq. Tiang paling nikmat laeq masih tiang ngaji. Amun tebahas leq dalem kitab Jawahirul Kalamiyah, terus sarah Jawahirul Kalamiyah Tijanud Darori, sarah lebih atas mari Ibrahim Bajuri, telu kitabne niki. Bahas tentang Allah, wujud, kidam, baqo, mukhalafatul hawadis, sampai mutakallimun siq 20 niki. Ie doang bahasne leq telu kitab niki. Amun leq dalem kitab Ibrahim Bajuri, ma ma'nal wujud? Ngumbe kenane Allah Taala araq? La huwa wa la ghairuh. Tidak itu dan juga tidak itu. Laguq ndeq pikirang, eraq tebahas. Ndaq, ndaq. Sekedar cerite doang niki. Jari sai ngeno Islam molah-molah? Ndeq. Islam ini sulit. Islam ini perlu otak yang cerdas. Ye, mun kitab siq bawaq-bawaq je molah kan daitan. Mabadi Pekeh juzuk 1, Mabadi Pekeh juzuk 2, Mabadi Pekeh juzuk 3, Mabadi Pekeh juzuk 4. Begampang. Mun kitab Kifayatul Akhyar, Fathul Muin, oh, bekaq tegel niki. Nggih. Jadi santri-santri butuh otak yang cerdas. Ie niki, amun tiang, nenten tiang mondok maraq Tuan Guru Munaam, entah tiang ngaji uleq lalo. Ngaji jeraq megrib, isya uleq, jeraq megrib, isya uleq. Siq paling nikmat tiang leq pengajian, pengajian tauhid, pengajian kitab seberuq, siq paling nikmat. Pelagam nah pelajaran nge'rab, oh, lelah tiang. Masya Allah. Datuk Abhar laeq almarhum, mudah-mudahan selamet dalem kubur. Bismillahirrahmanirrahim. Amun tiang pelih, pituq macem i'rabne niki. Pituq macem i'rabne bismillahirrahmanirrahim. Lain-lain niki. Masya Allah. Ye bebase, amun aku ngajar ente nahu kanak dendeq 10 taun, setaun doang tes Tuan Guru Selombok. Ye basene, tiang bengaq 3 taun tiang ngaji leq beliau, kelem Senen di kelem Rebo, due kelem dalem seminggu. Ye bahas isim, fi'il, huruf niki, nenten ulaq bukaq kitab siq 3 taun niki. Masya Allah, due kali seminggu, setaun rekeng-rekeng 100 kali pertemuan, amun 3 taun kan 300 kali pertemuan. Nenten ulaq bukaq kitab. Maaf, maaf, selapuq ilmu niki sugulan sirahne. Masya Allah. Ya, pun kono Tuan Guru Abhar Pagutan, si Datuk Muhammad Retetet, ente, Abhar Bahrul Ulum entan, ne? Tao dah kenane? Ente Abhar Laut Ilmu entan, ne? Maaf, dugaan si Bapak Munaam, Tuan Guru Pagutan. Ndeq Tuan Guru Munaam beduga batur Sekar Beda. Are Pagutan, dapet taoq neneh, ngentek-ngentek doang, la ilaha illallah, la ilaha illallah, enggaqne mun Tuan Guru Pagutan. Undangne lah leq Pagutan. Mesti tiang, ye masih idup mangkin. Tuan Guru Ahmad Madani Jempong. Masih lo amat masih tiang ngaji laeq. Ndeqman jari Tuan Guru Amat. Araq kilim melo Amat alon Sekar Bela. Lalu Amat Sekar Bela. Ndeq nu pegajoh niki bepacu-pacuan tampahang manuk. Oi. Akhirne ngalah Sekar Bela. Beangne hadiah tafsir Ma'ani maraq beleqan di meja niki belone. Tuan Guru Abhar ye ngaji nahu, masya Allah, ye ngaji nahu leq Habib Abdurrahman Segaf Assegaf, turunan Nabi dan ngaji leq Ampenan. Habib Abdurrahman Segaf Assegaf, ye pun kena tiang, amun ja'a Zaidun, apa lente i'rabnya? Ja'al fata, tao ente i'rab, ja'a fatan, ja'a qadin, ye tao ente i'rabnya, gampang. Amun araq acong dateng gung, gung, i'rab, cekat, ye baruq netegel nahune. Acong guguk, amun araq muni guguk basong gung, empoq i'rab, baruq netaun nahu. Amun ja'a Zaidun ye araq kaedahne. Ye basene Datuq Abhar niki, tegel nahune. Malik tiang becerite sekediq. Araq muridne, kaq tuan tiang kebetulan. Tuan Guru Haji Ahmad, laguq almarhum. Ye ngumbe tiang bekat tuan, pisaq tiang baitne jari sebini. Pernah bekat tuan, ndaq tiang sebut aran dusun nggih. Ni Lombok tengah tuan. Tuan Guru, tiang nunas beketuan julu Tuan Guru. Leq Allah Taala bemanik dalam Quran, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Ye manik Allah Taala, kan jaq kun maka jadilah, jadi maka jadilah. Tiang beketuan Tuan Guru, nunasang ngumbe ruan baluq tiang siq lahir eraq. Ngumbe ruan baluq tiang siq gen lahir eraq. Ndeqman lahir ni. Bahkan anakne ndeqman merariq. Ye baluq aran jaq kun fayakun. Ampun riri Tuan Guru Ahmad. Nggih, Ustaz, lene ngenoqne. Pire taun de ngaji nahu? 6 taun, Tuan Guru. Oh, amun 6 taun masih kurang. Tiang ngaji leq Datuq Abhar, gurun tiang, leq Tuan Guru Abdul Muin Karang Buaya, gurun tiang. 24 taun tiang ngaji nahu. Ampun jelasang. Amun kun fayakun fi ilmillah. Leq dalem pengetahuan Allah taoqne. Maka mene ndeq naoqne baluq ino. Leq pengetahuan Allah taoqne, ino maksudne. Jari maap-maap dengan ngaji nahu niki ndeq sekedar ja'a Zaidun. Maap, amun sekedar teori, tiang ampure Tuan Guru, Sarah Dahlan due telu kali kan tiang tamat. Sarah Dahlan. Ni neman-man, ye bediang masing-masing anine takluk. Amun secara tauhid, ne kalimat ben takluk. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sungguhnya Allah tidak merubah nasib suatu kaum kecuali kaum itu sendiri merubahnya. Mbe artine, amun kaum itu sendiri merubahnya, jamaq-jamaq sine maknaine, berarti ite tao jari Tuhan. Paran nahu niki molah. Sengke nahu niki. Ie pernah bebase Datuq Abhar laeq, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa." Taoq meq di dalem huruf ma ino, di dalem huruf mim, lebih lengan 50 kalimat nyebut ino ye aran hazaf. Nuh. Nah, Bapak Ibu siq tiang hormatin, tulak tipaq la ilaha illallah. Bas kelebet side denger cerite. Jadi, la ilaha illallah, otak, sumsum, urat, tulang, darah, daging, kulit, bulu, tame leq dalem kalimah la ilaha illallah. Ilmu siq kedue, kaq pecu-pecu ibadah. Tebareng-bareng niki ndeq side doang, tiang endah pecu-pecu ibadah. Ye ngumbe ape teperlu pacu-pacu ibadah? Karena otak, sumsum, urat, tulang niki epene bapaqte. Darah, daging, kulit, bulu epene inante. Jadi otak, sumsum, urat, tulang epene bapaq. Darah, daging, kulit, bulu epene inaq. Sai-sai ngucap la ilaha illallah, sebenarne wah ye ngucapang inaq amaqne. Tedoq-tedoq leq dalem kubur wah ye tame pahale. Kene kelebet ibadah. Tiang jelasang leq Kota Mataram niki, sopoq dengan langan Jawe dateng leq julun tiang, "Bapak Ustaz, berarti walaupun saya jarang pulang ke orang tua saya di rumah, dia tetap dapat pahala kalau saya rajin ibadah?" "Iya, iya, pastilah. Otak sumsum urat tulang niki adalah bapaq, darah daging kulit bulu adalah inaq. Jadi amun terajin ibadah, otak sumsum urat tulang darah daging kulit bulu, otomatis keliling mun cara dengan sekotong, mun cara dengan terong tawah, langsung, langsung gina muq pahala wayah nu dakaq dawah ninggal dunia. Ye enggaq tepaju-paju ibadah, ye ngumbe suri tepaju-paju ibadah karena si beruq nu. Otak sumsum urat tulang darah daging kulit bulu sebenarnya yang punya ibu bapak kita. Kalau kita, badan kita rajin beribadah, badan kita rajin berzikir, badan kita rajin berselawat, maka pahala yang dilakukan oleh badan kita secara automatically atau secara terong tawah langsung inaq amaq tembau pahala. Nah, masih hidup maupun sudah ninggal dunia. Ke bilang ndeq degin pacu ibadah. Pacu ibadah. Bahak kelebihan wayah nine wayah mame jaq. Nin tutuq pengajian niki. Ya, beres lupaq jangke azan lohor, lupaq tuleq ane. Nggih. Niki. Niki la ilaha illallah. Sampun tiang matur, la ilaha illallah ndeqman man. Masih belo. Ndeqman tebahas la ilaha illallah. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ndeqman man. Masih tebagi lueq. La ilaha illallah, alif, lam, lam, ha. Kalimah Allah. Lafzul jalalah. Ndeqman la ilaha illallah, aiq, tanaq, api, angin, ndeqman. La ilaha illallah, tolang, daging, urat, daraq. Belo. Yang penting matur beruq amun la ilaha illallah tebahas 3 taun beda hu ndeqman tengeraosang sembahyang khusyuk niki. Ndeqman. Sesuai oleh 3 taun ukurannya salat khusyuk doang mun bilang minggu teundang. Si Bapak Munam. Apalagi sekali sebulan. Ndeqman mana tutuq. Salat khusyuk. Beruq tebahas lain. Sai Allah siq tesembah nu. Masih side inget? Ke. Masih side inget? Mun te nyebut SBY, ling te jelasang lain. Mun te nyebut Jokowi. Ini tesebut Elvi Sukaesih laguq siq muncul leq utek tiang pelungguh sami, Zainuddin MZ. Ini, amun Rhoma Irama, tesebut Rhoma Irama penggitan, Ayu Ting Ting, Ayu Ting Ting, nini beton kerumunan penggitan. Kan iya niki kan? Ya bahasa anda. Amun Allah tesebut tidak terkonsepsi oleh pikiran, hati dan perasaan apapun. Ya, wah ini Allah siq tesembah. Ya, buat yang rombok sekediq di minggu siq rubin. Kosongkan dirimu pada saat sholat. Mbe makna kosong? Tiada yang lain kecuali Allah. Mbe makna berisi? Si beruq no nyari tulang. Otak sumsum, urat tulang, darah daging, kulit bulu adalah la ilaha illallah. La ilaha illallah, la menjadi alif, ilaha menjadi lam, illa menjadi lam, Allah menjadi ha. Pada hakikatnya la ilaha illallah itu sama dengan lafzul jalalah Allah. Dengan Allah sebenarnya la ilaha illallah sih. Aku dengar model ngaji tasawuf jadi dait ni. Dait, mis jauh gumi langit. Allah, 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 Allah. Sebenarnya kita mengatakan la ilaha illallah itu. Masya Allah, mun niki tebahas yang maraq ling si beruq. Lupaq tebahas azan lohor ya. Ya mula mai tiang pribadi terus terang si paling demenang tiang niki ya. Tengeraosang tauhid, oneq bebase Tuan Guru Munaam. Nabi ntan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 13 taun nengajarang tauhid juluq leq Mekah, ie mun nengajarang pekeh. Ndeqman araq dengan sembahyang lain. Ie leq sejarah ni. Naoq juluq Allah Taala inu sai. Si mbe Allah Taala, mbe makna wujud, mbe makna qidam, mbe makna baqa, mbe makna mukhalafatuhu lil hawadis, mbe makna qiyam bi nafsih, dan seterusnya sampai mutakallimun. Jadi, ente ngaji tauhid, ya memang asik, ya memang nikmat. Ya habis kita gini ngeraosang Allah Taala, sehingga dia nikmat. Nggih. Maiq te ngeraosang Allah Taala. Maiqan di pelecing manuk bulan Mulud. Maiqan. Gule mula maiqan. Niki yang kerucuk-kerucuk keluaran bulan Maulud niki. Laguq amun nikmat berbicara tentang la ilaha illallah, nikmat berbicara tentang Allah Rabbul Alamin, ndeq de bau teceritaang. Siq nikmatne. Masya Allah. Nah, jadi ya niki, para ribu kali di atas batu yang kasar. Lupaq tiang aran bukune tentang bacaan niki. Araq sopoq buku nyeritaang. Masya Allah. Laguq amun Ali Zainal Abidin As-Sajjad, Zainal Abidin sai As-Sajjad sai bercerita si oneq niki, niki dalam buku Rumah Tangga Rasulullah araq. Tebel. Ya, ten araq niki. Nah, jadi jamaah senamian, la ilaha illallah maraq si beru. Para jamaah rahimakumullah. Tiang tutup raos tiang si agar de mauq oleh-oleh de kadu amun de uleq. Nah, sampun de dengerang, de mirengang bahwa sai-sai udu ampoqne demak telingene 15 kali, ginen denger suare langan langit. Sampun niki? Amun de watet, "Wassalamualaikum," tiang jeraq teng raos. Amun ndeqman tiang ceritaang. Tetu. Jari, tengebut niki, lebih setengah jam idapne niki. Ya, Bu, HP tiang leq tas, tao niki, Masya Allah. Jari, oleh-oleh udu. Mulai mangkin leq solat Zohor yang kun udu. Biaseang niki. Si penembe, ndeq tiang bahas amun udu, tebahas ndeq bau. Telu jelo tebahas udu niki. Uparan lebih kena kotak udu. Laguq niki endah tiang bahas bahwa memegang tangan, memegang telinga, membasuh telinga 15 kali. Sai-sai ngeluang guna udu, maka dia akan mendengar suara dari langit. Silaq de serioqang niki jaq, ndeq ne bau ndeq de serioqang niki. Dedemen leq tiang, ndeq dedemen leq tiang, ganteng kelengis de nyerioqang, pokok serioq. Yo dengan gin tiang nyontoang niki. Bismillahirrahmanirrahim. Sa. Dua. Telu. Wah, telu kali. Terus, tinggal tem besok otak. Set, otak. Ndeq tipaqne. Sa. Otak. Telinga tipaqne. Otak. Telinga tipaqne. Wah, enem kali. Terus, kewajiban te basuh telinga, sunat basuh telinga. Laguq araq dalam rukun udu, basuh telinga. Sa. Dua. Telu. Wah, siwaq. Si telu mbe? Niki. Asaan julu. Dua. Telu. 12 kan? Si telu malik. Sa. Dua. Telu. 15. Sai-sai ngenang kena udu, dia akan diberikan oleh Allah mendengar suara dari langit. Niki de uleq, jauq, ie kadu nengulu. Tiang ndaq bahas niat udu apa ndaq, bahas belo ie, entah niki doang. Mun tebahas, araq napi leq bisoq ime, araq bisoq, oh, telu jelo ni. Paran de udu molah-molah. Jemaq, undangne te malik sebab mun araq niki kan, ndeqman tebahas udu. Niki beruqne entah demak telinga doang. Si penembe kenyengkan de ngosap mue, telinga telu kali. Si kedue, ngosap otak, milu telinga telu kali. Si ketelu, kenyengkan de ngosap telinga telu kali. Jadi siwaq ye. Terus kenoq telinga telu kali. Terus temang kerigiq ime telu kali. Jadi 15. Due pendapat, amun tiang ye ngumbe kerigiq ime, tiang teajar siq Tuan Guru Fauzan. Hadis niki, care niki, karena gurunya Habib Umar, Habib Umar ndeqne kadu telunjuk. Keringkingne kadune. Kerigiqne amun care terong tawah. Si Habib Umar, aran Tuan Guru Fauzan, gurune Habib Umar, Habib Umar tulutne. Tiang eno masih tiang turut, Tuan Guru Fauzan, ye tetep mau. 15 kali. Siapa saja membasuh telinganya 15 kali pada saat berwudu, Allah karuniakan dia mendengar suara dari langit. Masya Allah. Niki oleh-oleh de mangkin. Ingetang, nu silaq tiang sepamun am, seminggu, 2 minggu, 3 minggu, sebulan, ngendeng ketuanin, was de wudu, ngadu 15 kali basuh telinga. Makanya keruan. Adik-adik santri, anakku nih, si ganteng-ganteng, ingetang, 14 kali doang telinga. 15 kali. Enten 14, 15 kali. Tiang ulang kali sekali. Telu kali kenying kandang basuh mue. Telu kali kenying kandang basuh otak. Telu kali mula basuh telinga. Telu kali ngadu niki telapak tangan. Telu kali ngadu gerigi ime. Jadi lima macam. Ia kadu wudu, insya Allah hadis niki, siapa saja berwudu dengan memegang telinganya atau membasuh telinganya 15 kali, maka Allah akan karuniakan dia mendengar suara dari langit. Masya Allah. Ya niki, ini para jamaah, la ilaha illallah. Jamaah tulang malik. Nggih. Ya. Sai Allah sita sembah, sampun teulang, bro. Yang apabila disebut namanya, tidak terlintas dalam pikiran, hati, dan perasaan apapun. Sai solat. Sai aku dalam solat. Wah, yang bahas itu ni. Sai aku dalam solat. Roh, dendek. Ndak sebut-sebut niki. Roh. Masih belo, am tegin ngeraosang solat. Ukurannya ne pesilaq tiang siq Tuan Guru Mun'am 3 taun. Ukurannya solat dit wudu. Ye lueq pembahasannya niki. Tergantung menurut buku nene, menurut nene, menurut nene. Ndeqman menurut tasawuf si beru nu. Masya Allah. Masya Allah. Nggih. Jadi entah dikit yang matur, bapak-bapak, ibu-ibu. Terima kasih. Ingetang tebar sapaah. Arane besapaat. Nyepaat. Nyepaat dengan mau itu sepaat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Bapak Al-Mukarram Tuan Guru Haji Mun'am yang sama-sama kita hormati dan muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tama ngiring bareng-bareng ucapang alhamdulillahirabbil alamin. Karena dengan berkat limpahan rahmat hidayah Allah, tiang pelungguh sami dikaruniai nikmat sehat, nikmat sempat, sehingga bisa bersilaturahim di pagi yang insya Allah berkah ini. Kedua, ngiring bareng-bareng nyampeang selawat salam tipaq junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Karena kenabianne Allah kicanin tiang pelungguh sami nikmat iman dan Islam. Para jamaah rahimakumullah, beru protokol bebase tiang ceritaangne girang ngeraosang tasawuf, termasuk oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Munaam, oleh berbicara tentang tasawuf. Tiang mangkin insya Allah ujung napi baos wayah Munaam niki tiang raosan. Ujungna beru dakaq tejari dengan tarekat, dakaq tejari dengan syariat, dengan hakikat, dengan makrifat, ndaq lupaq beselawat. Ya, jari niki leq jelo niki, gin tiang bahas bahwa berselawat niki penting. Dakaq jaq mulut sampun liwat, agar ndaq delupaq mulut. Nggih. Nah, jari mangkin tiang matur cerite. Jelo niki entah tiang becerite doang. Mudah-mudahan tutuq setengah jam. Laguq amun ndeqne bau tutuq, mudah-mudahan tutuq 45 menit. Nggih. Jari ceritene, beselawat niki penting sampai Allah Ta'ala bemanik, sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Goyo tiang pelinggih. Mun te becerite ye ngumbe te beselawat, jangke benar ye pun tutuq. Nenten tiang sebut niki julu. Tiang mangkin gin tiang becerite dialog, pidato, obrol-obrol Presiden Bung Karno dit Profesor Doktor Qadirun Yahya dit sopoq jenderal. Ye tiang ceriteang niki kaitanne dit selawat. Ceritene maraq napi? Basen wayah Munaam, ndaq bas serius lalo. Tiang ndeq tiang tao bejoraq, tiang pu. Nggih. Laguq ie gine serius cerite niki. Sengaq Profesor Doktor Qadirun Yahya niki dengan Sumatra, dengan Padang. Ie ahli ilmu eksakta laguq dengan tasawuf. Mangkin dedengar ceritene. Jari cerite penembe, Insinyur Soekarno, presiden kita dulu bertanya, "Profesor, mbe atasan presiden, doktor, presiden, jenderal, profesor, jenderal, atau presiden?" Nah, telu. Mbe atasan, profesor, kemudian jenderal, presiden. Si keempat, surga. Momot profesor niki. Ie ampun badaq presiden, amun tebanding Pak Presiden, "Oh, nggih, nggih, nggih. Mantep. Kenaq side niki, Pak Profesor." Si kedue, presiden beketoan. Kire-kire mbe ngoneqan jari? Tejari presiden, tejari jenderal, jari profesor, atau tame surge? Pernah jawab si Pak Profesor. Selapuqne ngoneq tejari jenderal, bawaq langan te julu. Pangkat bawaq, abang, anuqne tentere niki, balok sekeq, balok due, kemudian beruqne kuning, terus saling atas, saling atas, jangke dateng jenderal. Suwe, iling profesor. Ngeno masih amun tegin jari presiden, ulaq terkenal julu selapuqne seluruh Indonesia, tengenalang diriq. Wah, ite bagus, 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 beruq te jari presiden betaun-taun. Apalagi tegin jari profesor. Jari profesor ki besekolah SD, SMP, SMA, SMK, MI, sanawiyah, aliyah, kemudian perguruan tinggi, sarjana, kemudian pasca sarjana, S2, kemudian doktoral, doktor. Setelah doktor, ya bener profesor. Jari suwe. Nah, kenyingkanan jelasang surga, profesor niki, Pak Presiden, amun tegitaq kitab dengan-dengan Hindu, dengan Buddha, dengan Hindu, dengan Buddha niki ngoneq harus jadi dengan bagus juluq. Bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun, jari hamba Allah si bagus, jari manusia si bagus, baruq ne tame nirwana mun cara batur Hindu dait batur Buddha. Ngeno juaq ite Islam. Tetame surge ngoneq. Ndeqne sim salabim abrak-dabrak, belo-belo tesembahyang juluq. Mantep siq tezikir. Maraq basen wayah Mun'am si beruq. Zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Zikir la ilaha illallah. Lueq-lueq, ngoneq-ngoneq, bertahun-tahun. Beruq tegin tame surge. Laguq presiden beketoan. Profesor, tiang bace leq sopoq hadis, bacen tiang kurang lebih artine ngene. Suatu waktu Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liwat leq sopoq padang pasir sedin segare. Kemudian daitne sopoq dengan nine mbeang basong nginem. Kenaq care sekotong basong? Basong nginem. Ampoq ne bemanik Nabi, "Eh, pade gitaq no ibu si mbeang basong nginem hino, ie isin surge, gine tame surge." Jari, maap juluq, batal side Pak Profesor, mun tetame surge, ngoneq waktune. Padahal dengan nine dah sebeang nginem acong, tame surge. Nah, ie punya jelasang siq Bapak Profesor. Oh, ie ngene sino Pak Presiden. Nah, laguq mohon maap, aran tiang guru matematik. Dah beritong sekediq niki. Nggih. Tiang beketuan maraq ling profesor. Amun 10 tebagi di 10, pire mauq te? Sekeq, ndaraq ndeq tenauq niki. 10 tebagi 10 mauq sekeq. Amun 10 tebagi 100, ndeq tesebut arane. Kuale, amun 10 tebagi 10 mauq sekeq. Amun 10 tebagi 100, seren lueq atau seren kodeq? Seren kodeq. Amun dengan matematik nyebut ie 1/10. Seren kodeq. 10 amun tebagi 1000, seren kodeq atau seren beleq? Kodeq. Amun dengan matematik nyebutnya 1/100. Malik, 10 bagi 10.000, seren kodeq, seren beleq? Kodeq. Terus amun tebagi seren beleq, seren beleq, seren beleq pembagine, ngumbe? Si 10 niki, tebagi 10 sekeq, bagi 100 seren kodeq mauq te, bagi 1000 seren kodeq, bagi 10.000 seren kodeq. Seren beleq pembagine, bagi 100 juta, bagi semiliar, bagi setriliun, ngumbe ie? Ndaraq, alias dalam bahasa matematik, nol. Ie ning menjelasang presiden si profesor, amun seren lueq pembagine, habis dia Pak Presiden, alias nol. Amun dalem Islam, ielah dengan si ibadahne ikhlas. Apa-apa amun tebagi, seren lueq tekadu bagine, lueq-lueq tekadu bagine, habis dia. Dosa sebesar apapun, kalau dihadirkan ibadah yang ikhlas, akan menjadi nol. Paham beli nggih niki? Nggih, dah kena matematika ya molah niki. Jadi, apapun kalau dibagi dengan yang paling besar, hasilnya nol. Amun dalam matematik sebutnya tak hingga. Dosa, ngumbe-ngumbe beleqne maraq beleq Gunung Rinjani, akan dibagi dengan tak hingga, nol jadinya. Napi tak hingga niki dalam bahasa Islam, bahasan profesor, ibadahlah yang ikhlas. Nah, ibu siq mbeang nginem basong niki, menurut profesor, pada saat nembeang nginem, ye ikhlas gati karena Allah, dakaq amun cara terong tawah, sesatuan beang nginem. Jadi, ibadah siq ikhlas akan menghapus dosa seperti besar apapun dosanya. Malik tiang beketuan profesor. Kani ente melet sampe leq Allah Taala, sengaq gitaq-gitaq tiang dengan mate, lueq mate nyebeng, lueq mate ndeqne maiq ruan muane. Nah, kani ngumbeang kunte mate senyum. Seneng ruan te mate. Dit sampe leq Allah Taala. Coba te gitaq julu. Yuk niki ngeraos-ngeraos, wah, 19 menit ngeraos niki. Tuan Guru, 19 menit niki. Nggih. Ya, petang jauh HP tiang. Oneq jam 10 lebih 10, mangkin 10.29 niki. Lueq te ngeraos niki, parande sekediq niki. Nah, terus. Oh, ngene Pak Presiden, basen Pak Profesor. Leq dalem sopoq hadis qudsi, ibaratanne Al-Qur'an siq 30 juz sebungkul niki ibarat tali. Tali. Nah, ibarat tali, anggaplah tasbih tiang tali. Tali niki sekeq ujungne jauqne siq Allah Rabbul Alamin. Ya manik Allah niki leq hadis qudsi, sekeq ujungne leq aku, ya manik Allah. Ujung siq sekeqan leq Nabi Muhammad. Maka amun te mele sampe leq Allah Taala, rapet-rapet leq Nabi Muhammad. Beketuan presiden. Yuk profesor, Nabi wah laeq ne wapat. Ngumbe akun te rapet. Profesor bebadaq, karena ia sampun wapat Nabi Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, girang-girang bersolawat ke. Milih de nyaur otang? Milih de sugih? Sampe beleq Allah Taala beselawat, goye sugih. Kecil sugih. Sampun beselawat 1000 aneq subuh nu. Melet sugih. Beselawat ndeqman 1000. Silaq. Mele tinggit pelinggih tedongengang malik wah 19 menit baruq niki. Tiang bededongeng Tuan Guru Lombok siq girang beselawat. Ndeq tiang sebut arane nggih. Nggih. Sopoq Tuan Guru. Pite jemaq amun de mele nauqne, leq Pagutan taoqne. Jaman laeq, jaman ie niki, aran tiang becerite-cerite. Nggih. Kumpul Tuan Guru se-Lombok. Care laeq sulit Tuan Guru. Amun care terong tawah mangkin maraq guru mantetek Tuan Guru. Nggih. Araq Tuan Guru leq Pagutan, kumpul Tuan Guru se-Lombok. Peneketuan Tuan Guru se-Lombok, ne araq surat langan Syekh leq Mesir. Bace surat sini, dendeq ulaq bukaq. Oke. Bace surat ndeq tekanggo bukaq. Ye syarat. Ndeq naraq Tuan Guru selombok niki ngangkat timah. Akhirne Tuan Guru Pagutan bacene. Ndeq nulak bebukaq mari besegel. Titik komane ndeq tao salaq. Amun de melet nauq arane, jemaq ketuane, ketuan leq Pagutan, leq Pak Haji Muhtasar becerite. Nggih. Niki terjadi zaman Belanda niki. Ie ngumbe Tuan Guru niki, ie ahli selawat. Niki cerite penembe. Cerite kedue, araq Tuan Guru leq Lombok, leq wilayah Gerong, laun ketuanan. Ndaq tulak nyebut arane. Jari Tuan Guru niki, Pak, tiang repotin tas tiang. Tunas. Agar de inget bahwe Pak Ustad jauqang tiang tas, jari inget side. Tabeq ime kiri, nggih. Tiang nyeriteang Tuan Guru Gerong niki, ngene yang kena jauq tas. Kan inget side, oh, Pak Haji Muhtasar jauqne tas. Ie yang kena jauq tas, leq mbe, leq Madinah. Amun pelinggih sampun berhaji sama sampun berumroh, leq tiep tiang leq Madinah niki dengan ngaji. Syekh, baoq-baoq ngajarang. Dengan satus, dengan sataq, araq wirelessne khusus. Leq tekan lainan, araq ngaji. Datenglah Tuan Guru Lombok niki. Milu tokol. Carente ite base Lombok, "He, ndeq ngaji leq aku, ketuaning." Sioqne Tuan Guru Lombok. Ngangkat Tuan Guru Lombok. Araqne sioq ngali. Ngali atas. Base Arab, selaguqne tiang ndeq tiang tao base Arab. Ngali, ngali, ngali. Tuh. Kotak cerite. Ngali Tuan Guru Lombok. Kan Gerong kan gini. Terus, wah ngali Tuan Guru Lombok niki, kire-kire telang ye, langan leq pandangan batur lueq, telang, nyale permadani leq julun Syekh. Nyale, nyale permadani siq Masjid Nabawi niki. Terus ngeneling Syekh niki, "Yoq, sai siq balaq tengah juru, obaq kelekang ite, obaq kelek." Jauq tas. Dateng ie keleqne. Ie dateng Tuan Guru niki, telang api niki. Nenten araq barak. Kuparande Tuan Guru Lombok ndeqne tegel. Tegel. Tuan Guru Lombok niki. Laun Peter. Malik. Ie malik tiang bekeceri. Ie ngumbe ampoqne ceket maraq niki ahli keramat, ahli selawat. Ie tiang beketuan tiang bace selawat oleq 1000 leq suboh no. Malik, sekeq Tuan Guru. Tuan Guru niki leq Lombok Barat, wilayah Labu Api. Napi terjadi? Muridne kenoqne, "Eh, muridku, araq temuengku gen dateng adeng peteng-peteng. Coba siapang ite taoqne tokol." Beketuan dalem angenne murid niki, "Mah, kat datuq, suruq nite meriri taoq temue wah jam 10 ni, wah 9.30, sai temuene datuq." Laguq aran jaq care pondok, misal deriki Tuan Guru Mun'am, "Eh, kanak!" Nebe, ni macem-macem murid. Ngeno masih niki, perentah masih datuq, periri, bes, periri. Wah, ne periri jam 11, ndaraq men temue dateng. Wah, leq atas jam 12, dateng wah temue niki. Ngadu jaran. Jaranne putiq selapuqne. Di temue ni bepakaian putiq selapuqne. Bengaq, ie. Luq Pulan bin Pulan, ie tiang sebut aranne, ie masih idup jangke mangkin Tuan Guru dengan si becerite niki. Terus, oi, pidato Tuan Guru, rapatlah ditemuin niki. Ie jeraq rapat kire-kire sejam. Ie lelah penasaran ndeq niniq pedem murid niki. Embe nani uleq temue sini. Maka tengaq kelempo bejaran, selapuqne jaranne putih, dit bepakean putih selapuqne. Pendok nembe tipaqne uleq. Kotak cerite sugul lengan gang Balen Datoq, pokne belok kiri, dateng perempatan, selapuqan jaran niki kelep di perempatan, kelep. Kelep. Kelep doang. Allah, sai temuene ino? Wallahu a'lamu bissawab. Sai ini tuan guru ni girang beselawat. Nu. Malik, karing due niki, tuan guru. Kanak, alo aning sekotong. Sekotong taek ne, ya. Aran ceritene ngeno tuan guru niki. Yo, Datoq, wah lei ni wah asar. Lalo aning sekotong, bawang ite kayuq kan bagiq mesigit deh. Aran jaq perintah tuan guru, man seberu. Mencare laeqan, apa pekok telor. Om nah suruq tuan guru nebeni. Woi, berangkat doang sekotong. Empong kayuq. Megerip, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndeq neman bepepes. Megerip. Akhirne uleq. Dateng balik ukuran Isa. Badaq tuan guru. Tuan guru, sampun. Datoq sampun tempong kayuq niki sekotong. Laguq juruan megerip, ndeqman tepepes, Datoq. Oh, pade tindoq, halo. Ayo baca ngaca jemaah. Ie cerite. Ceritene terus, jemaq sembahyang subuh, masyarakat niki di Datoq leq masjid. Selapuqan kayuq sile sekotong wah araq di samping mesigit, lantong kepeq pempangne, lantong gedeng. Numpuk sopoq dengan ngese jam 3 kelem, araq suare dengan, hurr, merangkun angin pelik nuh. Ternyate kayuq simpong leq sekotong wah numpuk leq samping mesigit sigin tebangun. Sai ino tuan guru, ie girang beselawat. Oke, wah teceritain ngene pun ide mele beselawat. Nah, mencare tereng tawah jaq langsot. Langsot gitu. Silaq. Karing sekeq. Karing sekeq tuan guru nih. Araq sopoq tuan guru, "Pak, tiang wah pire pulu taun paoq tiang ndeq niniq bebuaq. Nyambuq tiang ndeq niniq bebuaq." Ao, kane keh, tengendeng leq neneq kene bebuaq. Ne dateng bapak tuan guru niki, pone poteq pucukne. Pone doeang, pasti kan ne bedoe. Baris sekali 2 bulan, pasti berkembang. Sai tuan guru niki? Tuan guru niki girang beselawat. Ke. Ndeq de melet beselawat. Jari siq ceritean tiang beruq niki, enggaqne tuan guru siq taoq tiang. Ampurayan, niki kitab. Batur sekotong lueq ngamalang niki. Arane Dalailul Khairat. Siq ceritean tiang beruq niki selapuqne ahli dalail. Ndeq tiang nyuruq pelinggih bedalail, laguq tiang ngiring tebareng-bareng tiang endah rajin-rajin, amun terajin beselawat, insya Allah otang lunas, ate susah seneng, insya Allah. Niki cerite tentang selawat. Niki beruqne sekecet langan leq cerite Tuan Guru Lombok siq luar biase. Oh, parang de luar Tuan Guru Lombok ndeqne tegel-tegel. Tegel-tegel. Jam 11 kurang seperapat. Masih side demen denger cerite? Tiang romboq sekeq terus tetutup. Araq sopoq cerite Tuan Guru. Tuan Guru Lombok malik ni. Ie tesiliq siq bapaqne. Pun pelewas Tuan Guru Lombok niki. Agak keras barang sekadu melewasne, bocor otakne. Sugul daraq leq otakne. Leq waktu niki, Tuan Guru Lombok niki, ie jari penentu imam Masjidil Haram. Sai, peleh tiang, peleh. Nenten imam. Ie jari penentu sai sing ngaji leq Masjidil Haram, leq bilang-bilang tiang. Harus izin ie, Tuan Guru Lombok niki. Upaq nande Tuan Guru Lombok daraq hebat. Laguq ndeq tiang sebut aran. Ie pen bije beciq tinggal leq Lombok, leq Mekah, pelewasne bijene. Terus, kotak cerite, telang bijene ngesiq nyeliq ie tepelewas. Leq dateng yah sopoq negare leq Saudi aran Irak. Dateng tulu ne nyeliq. Pada saat sino Irak, maap-maap, ie miring gumi niki. Misal niki taoq temelinggih, ie miring no. Ie jurang. Ribut dengan Irak. Beketoan ie leq dengan tao, dengan waraq, dengan hebat, sang mungkin wali. Ie taoqne beketoan. Ngumbeang kuntene, pete sopoq kanak, ie bocor otakne leq sedin pengorong, ie dengan hebat. Poq ngendeng doe. Tetu, bedane leq Irak dengan niki. Bedait kanak bocor otakne. Ape nengeno? Kanak bocor otakne. Ku ngendeng doe. Ie ngene-ngene Irak nine. Ie miring. Bedoe si bocor otakne. Jeraqne bedoe si bocor otakne niki, langsung rede gumi Irak. Sai hino? Kanak kodeq Lombok, jari Tuan Guru beleq leq Lombok, diq ninggal leq Mekah. 24 taun ninggal si ceriteang tiang niki. Ampun ngirim sandal tipaq Lombok Timur, dengan Lombok Timur, Tuan Guru niki. Kirimne sandal, wah, 24 taun ninggal dunie. Badaqang ku keluarganku leq Lombok ne, ku ngirim sandal, kirim. Padahal wah ninggal 24 taun. Jari, Tuan Guru Lombok amat sangat siqne luar biase. Luar biase. Ie, empukne. Mangkin amun de mantu TV, rapat leq PBB heboh gara-gara Prabowo pidato Palestina, insyaallah merdeka, bahkan wah 90% negara yang hadir menyatakan agar Palestina merdeka. Ndaq main-main leq dengan Indonesia sangkaq luar negeri, ndaq noaq-noaq. Ye. Dengan Lombok masih kanak bocor otak loh jari wali. Endang ine doe, gumi miring Lombok isine. Sai hino pete be tiang jaq taoq tiang ere. Neh, neh, Kang. Mahal. Mahal. Nggih. Ndaq mahal niki. Jari, bapak-bapak, ibu-ibu, ie ngumbe ampoq tiang ceriteang selawat, malik maraq baos Tuan Guru Munaam. Zikir lueq-lueq, tasbih lueq-lueq, tahmid lueq-lueq, takbir lueq-lueq, laguq ndaq lupaq beselawat. Ie ampoq tiang bahas selawat niki. Tiang beketoan. Melet pelinggih maraq napi siq baosangne siq wayah Munaam oneq. Melet. Melet. Due kuncine niki. Laguq kuncine mun pesilaq tiang malik, sebab mun ampoq tiang sampeang. Niki penjeret wayah Munaam, ndaq lelupaqang tiang. Nggih. Amun oneq wayah munaam bukaq pengajian siq Fatihah, tiang mangkin, tiang tutup raos tiang siq Fatihah. Nggih. Tiang matur terima kasih, pelungguh sampun milin denger tiang 40 menit. Nggih. Nunas maaf, amun araq salaq siq tiang menyampaikan, becerite, nunas maaf. Amun ndeq tekun ngaji deriki, siq sampeang siq wayah munaam oneq, ngumbe angkun temate, dendeq niki tekaken siq tanaq awakte, ya araq ilmune niki. Araq amalanne. Laguq de sabar juluq ngaji kadang-kadang 10 taun. Turun seniki. Maka derere 10 taun. Tiang Al-Mukarram, ampure niki, araq sahabat de laguq sang nenten mande jauq ketiq. Jemaq tiang jauqne ketiq. Karne yang be tiang sahabat de, ye langan Sekar Bele. Batur tiang niki Tuan Guru langan Sekar Bele, 38 taun, side sabar 10 taun. 38 taun tekon ngaji leq Salatiah, taoqne ngaji Datuq Maulana Syekh niki. Anakne 10, lime nine, lime mame. Si paling kodeq doang umurne beruqne 2 taun. Mame. Jari siwaq bijene, lime nine, empat mame, siwaq beleq-beleq, selapuqne ngapal 30 juz. Nah, jemaq amun izin siq Bapak Al-Mukarram, jemaq tiang tenaq ketiq. Kaguq mangkin jaq kenyeken leq Mekah, kenyeken umroh. Rubin bebadaq, katuan tiang umroh tiang. Siwaq hafal Quran, ye endah hafal Quran. Bijene siwaq hafal Quran. Mohon maaf, lueq leq Lombok dengan hafal Quran. Tuan Guru hafal Quran, bijene araq due hafal Quran. Silaq. Mohon maaf, mudah-mudahan selamet dalem kubur Tuan Guru Sapuan, bijene 14, araq sekeq jari Tuan Guru, Tuan Guru Nawawi doang. Nggih, tiang 5 taun tiang ajaran leq Nurul Hakim. Tiang tao. Maaf, leq Pagutan almarhum Tuan Guru Mustari Abhar, empat bijene mame. Araq sekeq jari Tuan Guru, Tuan Guru Amar Arafat. Lainan jari biase-biase doang. Sedangkan batur tiang niki sekeq dengan bijene lime nine, lime mame, siwaq ngapal Quran. Niki si beruq 2 taun ini, cuma gini calon penghafal Quran. Amun izin siq wayah jemaq tejauqang ite. Oh, niki jaq al-alim al-alamah. Mun tiang sekedar aji muhtasar. Oh, Al-Mukarram Tuan Guru nenten. Beliau cocok Al-Mukarram Tuan Guru. Tiang aji muhtasar. Oke. Nah, jadi silaq tetutup raos tiang siq Fatihah. Si penembe Fatihah niki tipaq Nabi. Nggih, mudah-mudahan tiang pelungguh sami, anak jarinte selapuqne, orang tua kita, mertua kita yang sudah ada maupun apa yang sudah meninggal maupun yang masih ada, mendapatkan syafaat dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إلى حضرة سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيد الوجود سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا وقرة أعيننا ومنقذنا ومصطفى مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. لله له الفاتحة. إلى أرواح ساداتنا وأئمتنا موالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى بقية الصحابة الكرام والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان يوم الدين، لسلامتهم من الآفات والهدم في الدنيا والآخرة. اللهم انفعنا وأولادنا ببركتهم وسلمنا وإياهم بكرامتهم. هذه نية لهذا الدعاء. لله لهم الفاتحة. إلى أرواح جميع العلماء العاملين لسلامتهم من الآفات والهدم في الدنيا والآخرة. اللهم انفعنا وأولادنا ببركتهم وسلمنا وإياهم بكرامتهم. هذه نية لهذا الدعاء. لله لهم الفاتحة. إلى أرواح جميع الأولياء والعارفين والمخلصين لسلامتهم من الآفات والهلكات في الدنيا والآخرة ومن فتنتهما. اللهم انفعنا وأولادنا ببركتهم وسلمنا وإياهم بكرامتهم. هذه نية لهذه الدعاء. لله لهم الفاتحة. إلى أرواح جميع مشايخنا وأساتذتنا لسلامتهم من الآفات والهلكات في الدنيا والآخرة من فتنتهما. اللهم انفعنا وأولادنا ببركتهم وسلمنا وإياهم بكرامتهم. هذه نية لهذه الدعاء. لله لهم الفاتحة. Fatihah berikutnya tipaq dengan toaq tiang pelungguh sami siq sampun meninggal dunia teriring doa. Mudah-mudahan teampun selapuq dosa salah siq Allah Rabbul Alamin. Kican taoq siq nikmat indah leq sisi Allah Rabbul Alamin. Muq tejariang kuburannya taman surga siq Allah Rabbul Alamin. Amin. Allahumma amin. Si masih araq, mudah-mudahan sehat walafiat, zahir batin, panjang umur, sisa umurnya berkah. Laun amunnya kembali tipaq leq Allah, kembali dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. هذه نية ولهذه الدعاء. لله لهم الفاتحة. Terakhir, Fatihah tipaq tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami dit pasangan idup tiang pelungguh sami, dit anak jarin tiang pelungguh sami, kican siq Allah Rabbul Alamin dalam perlindungan dit pemeliharaan Allah من يومنا هذا إلى يوم القيامة. هذه نية ولهذه الدعاء. لله لنا ولهم الفاتحة.